Manibulise kwindlalifa zobukumkani bukaThixo, abantwana bakaThixo abathandiweyo nguThixo, abantwana bobukumkani, the heirs of the kingdom. Namhlanje ndithathe lithuba ukuba ndiphinde nditsho ukuba uThixo ulungile, uThixo uyasithanda kakhulu. Sisaqhubeka nesifundo sethu esithe namhlanje sisifundo sobukhosi bukaYesu Kristu, the lordship of Jesus Christ, ubukhosi bukaYesu Kristu kunye nobhaptizo, water baptism, ubhaptizo lamanzi. Siyambulela uThixo kakhulu. Xa siqalisa mfundi, simbulela uThixo ngelithuba elibaluleke kangaka esandleni sakhe. Thixo umane usinika lamathuba ukuze sifundisane, ngoba ibalulekile loo nto. Fundi, namhlanje injongo yoba ndithathe le lesson kunye nawe siyenze sobabini. Ekupheleni kwale lesson mfundi, umelwe uba uqonde ukubaluleka kokululamela uYesu Kristu eyinkosi kwinkalo zonke zobomi namayela nobhaptizo ngamanzi. Uqonde intsingiselo yobhaptizo. Zezo nto zombini mfundi, wazi ukubaluleka kobukhosi bukaYesu Kristu ebomini bakho, wazi ukubaluleka kokubhaptizwa ngamanzi. Endicinga uba mfundi, namhlanje sithetha ngento ebekhe sadlula kuyo kunye nani ngalaa mini sasiphaya emanzini amanintsi enibhaptizwa, uThixo eninika ubomi obutsha. Into yokuqala ke mfundi endifuna ukuyicacisa, intsingiselo nokubaluleka kobukhosi bukaYesu Kristu ebomini bakho. Ubalulekile kakhulu uYesu ebomini bakho mfundi. Into yokuqala leyo kufuneka uba siyigxininise phakathi kwam kunye nawe, ukubaluleka kukaYesu ebomini bakho. Fundi, ngelinye lamaxesha buke waphila uYesu engekho ebomini bakho. Ngelinye lamaxesha buke waphila impilo yoba ungenaye uYesu, uqhuba ubomi ngaphandle kwakhe, kwade kwafikelela ixesha apho uYesu ummemayo ukuba angene empilweni yakho. Ixesha eliye labaleka kakhulu. Ndiyakhumbula loo mini yayingafani nezinye imini. Lithi phaa kwincwadi yabaseRoma chapter 10 verse 9 and 10, umntu umvuma ngomlomo wakhe uYesu, akholwe ngenhliziyo ukuze asindiswe. Le nto ayingomlingo mfundi, le nto ayonto ezenzekelayo, kodwa yinto evunywa nguwe usezingqondweni zakho ezipheleleyo. Umamkele uYesu oyinkosi ebomini bakho. Ndiyathanda ke mfundi ukutsho ukuba ezinye zendlela ebekwa ngazo indlela kwamkela uYesu yenza ukuba kungacaci kakuhle. Ndifuna uyicacisa le ndawo uba uYesu awumenzi inkosi, sele inkosi, noba awumamkelanga uba eyinkosi, noba umamkelena, kodwa into ngumahluko ebomini bakho kuba njengomfundi umamkele. Ukhona umuntu ongamamkelanga okanye engekamamkeli uYesu. Loo nto ayithetha uba uYesu akayonkosi kuba loo mntu engamamkelanga. Asimamkeli njengenkosi mfundi, simamkela eyinkosi nomsindisi uYesu. Kubaluleka kwaloo nto mfundi, njengoba ndifundisa esi sifundo sokubaluleka kuYesu ebomini bakho, sokubaluleka kokuba ubhaptiziwe
ungumfundi kaYesu Kristu. Ibalekile kakhulu lonto. Into yesibini endifuna uba mfundi uyibalule okanye uqiniseke ngayo kukuba mayicace kuwe mayela nobhaptizo ngamanzi. Mayela nobhaptizo ngamanzi mayicace kuwe mfundi ukuba lixesha elo elibalulekileyo lesinyathelo osithabathile ebomini bakho ukuba ubhaptizwe ngamanzi. Xa sesiqhubeka noba sizawuphinda siyithethe apha ekuqhubekeni, kodwa ndiyafuna ukutsho ukuthi loo nto ithetha uba umvume uYesu esidlangalaleni. Awuyifihlanga into yoba uYesu umamkele, awuyifihlanga into yoba ungumlandeli kaYesu. Uyazile mfundi ukuba yinto ekumele uba uyivume phambi kwabantu, njengoba nangale mini umamkela uYesu phambi koba uyobhaptizwa. Umvumile uYesu uba uyinkosi nomsindisi phambi kwabantu mfundi. Loo nto ibalulekile kakhulu ebomini bakho. Naleyo bhaptizo ithetha into eyoyamene kakhulu okanye esondele kanye kakhulu kuloo nto okanye phantse eyiyo yoba ngoku uyayiqinisekisa xa usiya emanzini amaninzi ukuba uYesu umvuma esidlangalaleni. uYesu umvuma esidlangalaleni. I-public, le nto uyenza public, awuyifihli. Ufuna ukuthi abantu bayazi ukuba wena unoYesu ebomini bakho, uba uvumile ubhaptizwe emanzini amaninzi. Loo nto yinkalo ekumele uba uyazi ukuthi ibalulekile ebomini bakho, okanye yinto ebomini bakho eyenza ukuba uqiniseke nawe ukuba uYesu umamkele eyinkosi nomsindisi. Umamkele eyinkosi nomsindisi. Ndiyathanda ukuwaqinisekisa la mazwi uba umamkela eyinkosi nomsindisi. Ayikho into ethi umamkela njengenkosi nomsindisi. Awumamkeli nje, umamkela uqinisekile uba uyinkosi nomsindisi uYesu. Kakhulu umfundi, into yesithathu yoba uqiniseke ungumfundi, uqiniseke ungumfundi uba isono uyehlukana naso. Uqiniseke ungumfundi kulesi sifundo esisifundayo ngoku, sikufaka kanye kuloo nto yokuba uqiqe ngoku, uqonde, uqaphele uba leli inyawo elulithathayo. Awenzi into ubukhe wayenza izolo, ubukhe waya emanzini amanintsi ngenye imini kodwa ungayanga ubhaptizo, kodwa ngale mini uyayo emveni kwawamkele uYesu kwathiwa uyobhaptizwa. Ingumahluko loo nto. Loo nto ibonakalisa enye into ebomini bakho, ibonakalisa ukuthi uthathe indlela entsha. Isono kumele ukuthi wohlukane kunye naso. Fundi, ndiyathanda ukusho ukuthi yindawo esohluka kuyo apha enkolweni leyo kohlukana nesono. Kunamabali abaliswa ngabantu, njengoba ndingutata omkhulu osehambile endleleni yokholwa, ndimazi uYesu Kristu engumsindisi wami ebomini bami bonke kule minyaka yonke, kususela uba ndamamkela uYesu. Kukho izinto endizivileyo, kukho izinto ezithethiweyo ngabantu ndiziphulaphule. Enye yazo, bakhona abantu abathi awusoze ulapha emhlabeni uthi wohlukene kunye nesono. Awusoze uthi ulapha emhlabeni, ngabantu ababatshoyo, kodwa izwi likaThixo lona lithi uyohlukana kunye nesono. Isono ke mfundi kukwenza into enxamnye nelizwi likaThixo, kukwenza into engafunwayo ngenye indlela nguThixo, okanye ukuyichaza kakuhle kukona phambi koThixo. Funeka uyeke ngoku ukona phambi koThixo, ube ngumntwana kaThixo nesazela. Incwadi kaPetros ndiyayikowuta, sibuzisa xa siyobhaptizwa ngesazela esiphilileyo, a living conscience.
isazela esiphilileyo, ube ngumntwana kaThixo onesazela esiphilileyo. So ungabonwa ngabantu kodwa wazi ukuthi into embi ayenziwa ngumntwana kaThixo, ube nesazela sokumoyika uThixo, lento kuthiwa yi-fear of God. Umoyika uThixo, uThixo uyoyikeka. Incwadi yamaHebhere ithi ungumlilo odlayo. Loo nto uthetha ukuthi akafani nomntu, unguThixo yena yedwa. Mfundi, namhlanje kwesi sifundo sidibana nomxholo obaluleke kakhulu endifuna ukucacisa uphume ezweni likaThixo, ukuthi izwi likaThixo lona liyatsho kwincwadi kaMarko chapter 2 verses 10. Chapter 2 Mark verse 10. Izwi likaThixo lithetha ngokucacileyo malunga nokuhlukana nesono. Izwi likaThixo lithetha ngokucacileyo ukuba umuntu uyahlukana nesono. Ndiqinisekile mfundi uba nawe mhlawumbi lento ebendiyithetha kuqala sekwayiva ithethwa ngabantu abathi unotshe, never, akho mntu unothi apha wehlukene nesono esaphila. Bade abantu bathi kula magada ahlabayo, akho mntu unotsho kula magada ahlabayo. Kodwa ndizothi kuwe mfundi, ezwini siwafunda ebhalwe la mazwi kwincwadi kaMarko umvangeli chapter 2 verse 10 athi, ke ukuze nazi ukuba unalo igunya unyana womntu lokuxolela izono emhlabeni apha. Ukuze nazi ukuba unalo igunya unyana womntu lokuxolela izono apha emhlabeni. Okwenene mfundi, otsho engena Yesu ukuthi akho mntu unoxolelwa zono apha unyanisile. Otsho engena Yesu utsho inyaniso. NguYesu yedwa okwazi ukohlukanisa umntu nesono sakhe. Enyanisweni mfundi, kwanye nenkonzo le endifundisa kuyo, ayikwazi ukohlukanisa umntu kunye nesono. Nditsho nomfundisi lo ongumfundisi wasenkonzweni, nditsho mna lo uhleli phambi kwakho othetha la mazwi endiwathethayo namhlanje, andikwazi ukohlukanisa wena nesono, kodwa ukhona lowo ukwazi ukohlukanisa wena kunye nesono. Mayicace kuwe mfundi, asikhonzi usihamba kunye nazo, asikhonzi uziyathwaleka, asikhonzi uba kuyawubonwa ngaloo mini, asikhonzi uba kuyawuxhomekeka. Sikhonza siqinisekile uba i-forgiveness of sins yenzeka kaloku mfundi apha emhlabeni, wone apha. Fundi, ndingathatha umzekelo kwiinkundla zamatyala. Namhlanje mfundi, bikhona ikheyisi ehleliyo, noba ibihleli phi na, noba ndingayibonanga nawe ungayibonanga, ibikhona. Loo mntu wone apha emhlabeni, kufuneka ohlwaywe apha emhlabeni. Ngumzekelo ophilayo mfundi ukuba izono zakho awuzuzixolelwa ezulwini, awonanga ezulwini, wone emhlabeni. Yile nto kuthiwa kufuneka uzilungiselele. Likhona ichorus elithi masizilungiselele ngoba uYesu uyeza. Ndithetha mfundi le nto ndiqinisekile ukuba nguYesu yedwa, only Jesus can take away your sins. Akekho umuntu okwazi uyenza loo nto. Nam mfundi ndamkele uYesu, ndamkele uYesu ukuze ndiyazi loo nto. Nam mfundi, before ndiyikhonze ndamkele uYesu, ndandikwabantu, ndandibancedisa abantu abathi akukho mntu unozathi apha kula magada ahlabayo. Ndiyithetha loo nto, ndiyidibanisa nezinye izinto, kodwa namhlanje elo xesha laloo nto lixesha loba wazi unyana womntu unakho ukuxolela izono umntu eselapha emhlabeni. Ndiyafuna ukuyifundisa kancinci apha kuwe mfundi. Ibalulekile indaba yokuba wehlukane nesono, ibalulekile indaba yokuba
uyeke uba ngumoni phambi koThixo. Kunenye into abathanda uyithetha ethi uThixo uyasithanda nathi ngoba uthi umoni uyamthanda. Kodwa ndifuna ukuthi kuwe mfundi, lithi izwi likaThixo uyamthanda umoni kodwa akamthandi ubafele ezonweni zakhe. Lo part kwivesi ethetha loo mazwi bayayishiya bona xa bezithethelela, bathi uThixo uyamthanda umoni. Ewe, uyamthanda ngoba nam ndithandwe nguThixo ndingumoni, kodwa akamthandi uba afele ezonweni zakhe. Sikhona elinye ichapter esizoyifunda apha kwincwadi endala yemizekeliso kaSolomon, uchapter 28 kuverse 13. Mfundi eBhayibhileni yakho, ndiyayikhuthaza le nto. Xa singena apha kule ndawo, thatha iBhayibhile yakho ungene nayo, ngoba sivula izwi likaThixo apha esinobomi ngalo, esiphila ngalo. Kule class asingeni ukuba sizoxelelana iintsomi, but singena apha sizoxelelana ngokuphila kukaKristu uYesu empilweni yakho mfundi, empilweni yakho xa ulikholwa. Uverse 13 uthi, osigubungelayo isono sakhe akayikuba nampumelelo, ke yena osivumayo asishiye uyakufumana inceba. Ndithanda la mazwi athi osivumayo asishiye, osivumayo asishiye. Siyashiywa mfundi isono, siyashiywa mfundi isono. Asisindiswa mfundi sibekwe kwenye indawo, sisindiswa siphinde sibe lapha emhlabeni, siphinde siqhubeke nobomi bokusindiswa. Kohluke mfundi ukusindiswa nokuhamba icawe, kohluke mfundi ukwamkela uYesu nokuba wamkela ubulungu becawe. Zizinto zimbini ezo. Before ube lilungu lenkonzo kufuneka uba wamkela uYesu kuqala. Yinto elilahlekiso elidibene nento yokutshatyalaliswa kwabantu, into yoba umntu kuthiwe makeze azohlala esitulweni, igama lakhe silibhale. Asibhali igama, samkelisa uYesu, umntu oza kuYesu ezinikela. Ngoba xa usiza kuYesu uphakamisa izandla njengomntana. Mfundi, ndinabazukulwane xa besiza kum baphakamisa izandla, sendiyazi uba yisayini wabafuna ndibafunqule. Umntana wenza njalo mfundi. Nathi kuThixo siphakamisa izandla ngoba sifuna uThixo asifunqule. Nawe mfundi waziphakamisa ngenye imini, uThixo kufunqule, wakulifta, wakususa empilweni yesono ukuze uphile ingathi kwenye indawo kodwa ulapha emhlabeni, ngoba izwi likaThixo lithi osivumayo usishiya mfundi uselapha emhlabeni sono. Usishiya uselapha emhlabeni. Ayisosono esizawushiya wena, nguwe ozawusishiya. La mazwi alandelelaniswe kakuhle, abhalwe kakuhle. Ndiyamthanda umbhali wesiXhosa, uthi osivumayo asishiye. Nkosi yam, akathi sizamshiya, uthi yena lo usivumayo usivuma ukuze asishiye. Mfundi, singena kweli gumbi lokuba sifundisane ukubaluleka koba wehlukane nesono ebomini bakho. Mfundi, likhona izwi elibhalwe kwincwadi yezenzo zabapostile, lathethwa ngumpostile uPetros ngexesha emi eshumayela ebantwini abaninzi ababengazani kunye noYesu. Washumayela uPetros, wathetha la mazwi. Xa abantu bebuza uba mabathini na, wathetha la mazwi uPetros kuchapter 2 verse 38, incwadi yezenzo zabapostile chapter 2 verse 28. Athi la mazwi apha ku-28, wanazisa indlela. U-38 uThixo wasazisa indlela, saziswa indlela mfundi sasingayazi, indlela yobomi. Uthi uYesu, ndim ubomi, ndim inyaniso, ndim indlela, ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso, ndim indlela, ndim ubomi,
ndiminyaniso. Ndiyathanda mfundi ukuthi wabambe loo mazwi. Sihamba endleleni esilungiselelweyo. Uverse 38 uthi, uthe ke uPetros kubo, guqukani nibhaptizwe nonke ngabanye egameni likaYesu Kristu ukuze nixolelwe izono, namkele isipho somoya oyingcwele. Guqukani ngoko ukuze nixolelwe izono. Mfundi, ziyaxolelwa izono. Uzixolelwa uselapha emhlabeni izono. Akudingeki mfundi ukuba ilizwi likaThixo lithi selithethe cacileyo ngolu hlobo uthi andazi mhlobam, kuyawuphinda kubonwe. Akho nto ezawuphinda ibonwe mfundi. UYesu wayivula indlela. Sihamba endleleni evuliweyo, sihamba endleleni eyenziweyo, sihamba endleleni egqityiweyo. ICalvary kulapho le ndaba yenzeka khona yonke yokuba sixolelwe izono. Kaloku ukuphalala kwegazi likaYesu mfundi kutsho into enintsi mayela nempilo yethu yongazali naThixo. Lithi izwi sisondeziwe thina esasikude kunye naye. Chapter 2 incwadi yabase-Efeso. Xa uqhubekeka naye ithi sasingamaqela amabini, abanye babengcono kunabanye, kodwa ukufika kukaYesu waqhekeza elo donga lalisehlule, walidilisa idonga uYesu ukuze singabi sohlukana, sibe ngabantwana bakaThixo omnye. Uthi abo babini wabenza baba ngumntu omnye. Sibulela loo nto ke mfundi ukuthi igazi likaYesu lenza umsebenzi onjalo, lacima umbhalo, lacima nezikreko, lacima nayo yonke into eyayichasene noba sibufumane ubomi. Namhlanje sinobubomi ngenxa kaYesu Kristu. Lithi apha ukuze niguquke. Le nto uguquka ke mfundi ayonto yobuthatha iBhayibhile uye ecaweni, hayi ayiyo leyo. Ukuguquka kwenza isigqibo kuwe, usithathe isigqibo. You take a decision. Uyasithatha isigqibo phambi kwabantu bejongile, uyasithatha isigqibo. Abanye basidawutha, abanye basithandabuze, but wena uyazi ukuthi esi sigqibo usithathileyo sisigqibo sakho. Ufikelele apho othi ngoku ndanele, impilo ebendiyiphila andisazawuqhubeka ndiyiphila. Impilo ebendiyiphila ndiyayishiya, ndiyavuma ngoku ndiyazishiya izono zam. Mfundi, sengathi ungaweva la mazwi aphilileyo athi guqukani. Kukutshintsha ingqondo, nendlela ubucinga ngayo, nale nto ubucinga uba ukuya ecaweni yinto yabantu abangaqondiyo, mhlawumbi okanye abantu abazilibazisayo. Abanye uyabona mos ndishumayele ndimtsha, nabantu abatsha ndabeva xa bethetha, abanye bathi uzijimisela ngolife uba wamkele uYesu. Fundi, abanye babo aba besitsho abasekho emhlabeni. Eyona life yile uyifumana ngoYesu, ngoba yona uthi uJohn chapter 10 verse 10 bubomi obugqithisileyo. Bubomi, it's the abundance of life. Bubomi ngamaqhinga kaSathana, ngamaqhinga. Kaloku yena kanabo ubomi, akasoze aphinda abufumane, ngoba wakreqa ezulwini, walahlwa, waba yinto e-useless. uThixo anganayisebenzisa ngokukhangela abantu obasulela ngobu-useless, bangasetyenziswa nguThixo. Mfundi, namhlanje ndithatha isifundo esibaluleke kakhulu kum kunye nawe, soba impilo yokuba uhlukane nesono yiyo eyenza ukuba kubuye nemibono yakho, kubuye namaphupha wakho, kubuye nditsho mna nobomi bakho obaziba oburayithi. Mos zikhona izinto ozibonayo uba azihambanga rayithi ebomini bakho ngenxa yempilo ozibone soyiphila, kodwa wohlukana nesono kubuya amaphupha akho, kubuya yonke into noziphatha, kubuye yonke into elungileyo. uThixo wakudala ekudalela ubulungisa bakhe.
xa siqhubeka nesifundo sizawufika kwindawo ezitshoyo. Esi sifundo sityebe kakhulu, esi sifundo singomntu kaThixo owe esonweni. Ekuweni kwakhe akabi nathemba yena, kodwa ithemba uThixo weza nalo. La mazwi athi ukuze nixolele izono. Awuzixolelwa xa ungaguqukanga, uzixolelwa xa uguqukile. Izono uzixolelwa xa uguqukile. Litshe lizi sandalifunda kunamazwi mfundi, ngoba kufuneka ndifundise ngendaba yokohlukana nesono, ukwenzela into yoba uyazi uba indaba yokohlukana nesono ayondaba yecawe ethile. Bimele sonke sishumayela uhlukana nesono, besimele sonke sishumayela uhlukana nesono. Kodwa ngenxa yento yoba imfundiso yeBhayibhile, uPawulos ngenye imini wake wathetha izwi wathi abanye bayingxenga, abanye bayingxenga. Okuyingxenga ke mfundi kumenisha into yoba bayidibanisa nezinye izinto, bayimiksa. Ayimixwa le nto mfundi, irayithi kanye ngohlobo iza ngalo kuwe, irayithi ngohlobo uwazi ukuthi isono asinandaba okwenza kunye noya kwakho ecaweni, but yinto wena sisigqibo osithathayo uba ngoku ndiyohlukana. Mfundi, le nto inamava wabantu nabangasemswanga. Kubakho ixesha mfundi athi umntu ngoku ndithatha isigqibo kulo nyaka xa uqala le nto kuthiwa ngumnqophiso kwezinye indawo, uba into ethile ndiyahlukana nayo ngoba ndiyayibona ukuthi ebomini bam ayibuncedisi ubomi bam, kodwa iyabutshabalalisa. Undi ndiwathetha la mazwi ukuze wazi namhlanje xa sohlukana ndikufundisa ukuthi uzamkhonza uThixo ukhululekile, uzamkhonza uThixo ufree, uzamkhonza uThixo unenkululeko xa wehlukene kunye nesono. Isono sithintela intsebenzo kaThixo. Isaiah chapter 59 verse 1, uThixo akakwazi usebenza xa impilo yakho isesonweni okanye xa uqhubekeka nokwenza isono. Impilo kamoya ayidibani nokwenza isono. Fundi, le nto ndiyithethayo ikhona nakwiinkcubeko zethu. Kukhona ixesha apho umntu athi into ebeyithanda, kodwa kuthiwe le mpilo ngoku, le mpilo ukuyo awumelanga ukuthi usebenzise into ethile nento ethile, noba zinto ezityiwayo uthi awunawukwazi usebenzisa ngoba ziphazamisana nempilo yakho. Xa ndisitsho ke mfundi, ndizama ukuthi namhlanje yazi ukuthi kuyohlukwana nesono. You can break away from your sin. uThixo uyakunceda xa uphila lo mpilo, impilo yokuba inhliziyo yakho umnike yonke uThixo. Likhona ichorus elithi impilo yami yonke ifuna wena Yesu. Xa ndithetha ngendaba nemfundiso endiza nayo kuwe namhlanje yokuhlukana nesono, ndiyithethela ubusazi mfundi uba isono kuyohlukanwa kunye naso. Awukwazi ukhonza uThixo uxhabashile, awukwazi ukhonza uThixo uxhabashile. Kuthiwa ke mfundi ngenye imini kwakhe kwathi umama owayethwele izinto, xa ndizawugqibezela mfundi, umama owayethwele izinto ezininzi xa kule ndlela wayehamba, athi apha ekuhambeni emveni kwakhe uyasindwa lo mama, uthwele nengxowa, uthwele izinto ziyamsinda, ugobile nohambo oku. Emveni kwakhe uthi gqi itraki mfundi, emveni kwakhe uthe gqi le traki, akakwazi nobheka, le traki ibethe ibhele, eme nje ihambe le traki izofika apha kuye. Xa ifika apha kuye le traki, udrayiva athi, mama, iza nale mithwalo yakho kule traki ndiyiqhubayo, ukwenzela into yoba noko ungasindwa ngolu hlobo usindwa ngalo. Udrayiva uyamsizela. The driver of the truck une-compassion, unovelwano. Le nto yenzeka kuYesu ithi iBhayibhile wasikwa imfesana engummangaliso, wathabathela kuye lonke uhlazo lwakhe, ukuze thina namhlanje sibe singabantu abakhonza uThixo singahlazekanga. Fundi, udrayiva wamisa nyani, semisile, weza umama wakhwela nezinto zakhe
ezinqoba zakhe. Udrayiva ke mos ubhizi indlela le, udrayiva netruck ebengayicimanga ncam, ebibambe nje ii-brakes. Udrayiva besejonga endleleni ahambe, the kuhambeni kwakhe udrayiva hamba udrayiva, kuthi apha ethubeni udrayiva abheka ajonge lo mama. Xa esithi kulo mama abone uba yonke le mithwalo lo mama ebeyithwele phambi koba udrayiva ambize akhwele etrakini iselapha kuye entloko, eminye iselapha kuye emagxeni. Udrayiva athi hayibo mama, ungathini uthi sowusetrakini uphinde uzisindise ngemithwalo? Mfundi, ndizowuthi namhlanje lo mama ungumfanekiso womfundi athi semamkela uYesu, kodwa izono zakhe aphinde azithwalele ngokwakhe. Xa ndisitsho mfundi, sizawubonana kweli lizayo ithuba. uThixo akusikelele, uThixo abe nawe.